balik lagi di channel Faiq 1108, channel yang membuat setiap hari ada wawasan, ilmu, dan keajaiban. Kali ini kita akan unboxing sebuah helikopter. Ini Beli oleh saya tapi dibayar oleh mama dan ayah saya. Ini dia yang mau minta. Kita buka ya guys. Oke. Ambil pisau. Oke. Cepet. Oh sini kompong. Yes, but oke, ini paketnya dari Shopee. JNTA Freeze. Ini agak belum fokus. Oke, penerima email dan transit. Bro. Asli dong. Ini asli guys. Pegang sini. Pegangin. Kamu sini. Ini jangan ditutup ini. Jangan ditutup ya. Agak ke bawah. Udah jadi kita tunggu aja. Kita akan buka dari sini. Tahan banget ya. Nanti kamu yang terbangin. Setelah 2 minggu kita guys. Pisau mana ya? Oke. Dan Isinya zong. isinya bibit bunga. Teman-teman. Helikopter guys. Helikopter. Buka dong. Ya gitu aja ya, gitu aja. Ini ya. Bentar. Agak naik ini ya, agak naik. Kita lihat guys. Apakah dia bisa terbukanya? Tolong like, comment, Right. Share. Biar share Anda. WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, dan hilang. Tar dulu. Kita lihat apa Oke, sorry guys, detik. Tarik. Oke, kita lihat. Wow, warna merah ya guys. Oke, kita lepas. Oke, kita buka. Ini kecil tapi bagus guys. Wih, Pelan-pelan nih. pelan-pelan. Oke, kita mulai dari remote dulu. Oke, saatnya sesi review. Oke, yang kita dapatkan dari bahan-bahan ini adalah 2 helikopter. Kita buka dulu. Pelan-pelan nih. Ini di lap isolasi. Bentar. Guys, kita buka dulu guys. Dia
micro USB tuh. Oh, itu habis. Nah, ini sudah habis. Oke, sekarang kita akan ke helikopternya. Ini dia yang kita dapatkan dari helikopternya. Yang pertama remote. Helikopter. Yang kedua helikopter. Yang ketiga kabel. Gimana perasaan Anda telah memiliki helikopter seperti ini? Oke, beli baterai kali dulu kita, baru kita kerja.